Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Da'yietv Saa^mu^en Sou da'feix zaang. Da'yietv Saa^mu^en Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux 22 yiemc. Mbuo Mienh nyei sou yiem wuov 391 wuov minc, 391 wuov minc. Da'yietv Saa^mu^en Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux 22 yiemc. Janx nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv heuc The Great Consequence. The Great Consequence. Mbuo Mienh nyei waac nor gorngv domh siou, domh dingc, domh zinh. Domh siou weic zuqc mbuo zuangx nyei mbuo siou, domh dingc nyei mbuo zoux nyei mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Gong-zinh fai domh gong-zinh fai mbuo zoux nyei mbuo duqv. Janx nyei waac heuc The Great Consequence oc. So domh siou fai ni, domh dingc fai ni, domh zinh fai ni. Mv deix naaiv mbuo Mienh nyei waac mv maaih joux waac hnangv Janx gorngv, mv baac The Great Consequence. Da'yietv Saa^mu^en Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux 22 yiemc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv koi mingh liuz mbuo juangc jienv doqc oc. I^saa^laa^en Mienh cuotv mingh caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. Ninh mbuo liepc ciangv yiem I^mben^i^se. Fi^li^saa^die Mienh liepc ciangv yiem Aa^fekv. Fi^li^saa^die Mienh bun ninh nyei mbuo nyei baeng dorng jienv I^saa^laa^en Mienh mbaih jienv mborqv jaax gunv zoux gunv hlo nyei ziangh hoc. I^saa^laa^en Mienh suei Fi^li^saa^die Mienh. Fi^li^saa^die Mienh yiem wuov mborqv jaax ciangv daix daic leih maiv go 4000 dauh I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh nyei baeng nzuonx taux ciangv wuov zanc, I^saa^laa^en nyei mienh gox gorngv, Ziouv ih hnoi weic haaix diuc bun mbuo suei Fi^li^saa^die Mienh? Oix zuqc mingh Si^lo dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang daaih, weic bun Ziouv daaih yiem mbuo nyei mbu'ndongx tengx mbuo biaux ndutv win-wangv nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo ziouc paaiv mienh mingh Si^lo wuov dorh laengz ngaengc waac faang daaih, se ninh nernh jiex nyei Ziouv yiem wuov deix i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx nyei weic nyei faang. E^li nyei dorn, i dauh dorn, Hopv^ni caux Fi^ne^hatc, caux jienv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang daaih. Da'hmz yiemc. Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang bieqc ciangv gu'nyuoz wuov zanc, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh qaqv heuc qiex mbui nyei zungv ndanc ndau dongz. Fi^li^saa^die Mienh muangx haiz heuc nyei qiex mbui, ninh mbuo gorngv, Yiem Hipv^lu Mienh nyei ciangv fungc maaih heuc nyei qiex ndongc naaic mbui, zoux haaix nyungc mv bei? Nqa'haav ninh mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang daaih taux ciangv mi'aqv. Fi^li^saa^die Mienh gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Maaih dauh zienh daaih taux ciangv mi'aqv. Ninh mbuo aengx gorngv, Mbuo oix zuqc kouv aqv, weic zuqc mbuo maiv buangh jiex naaiv nyungc sic. Mbuo oix zuqc kouv aqv. Haaix dauh haih tengx mbuo biaux ndutv naaiv dauh henv haic nyei zien, dongh naaiv dauh zienh zinh ndaangc yiem deic-bung-huaang longc nyungc-nyungc zeqc naanc daix daic I^yipv Mienh? O Fi^li^saa^die Mienh aah! Ninh mbuo jien gorngv, Meih mbuo oix zuqc zungx daamv yaac oix zuqc zoux junh zeiv mienh. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo zoux Hipv^lu Mienh nyei nouh hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zoux meih mbuo nyei nouh nor. Oix zuqc zoux junh zeiv mienh cuotv mingh mborqv jaax. Fi^li^saa^die Mienh ziouc caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. I^saa^laa^en Mienh suei ninh mbuo, gorqv-mienh biaux nzuonx gorqv-mienh ganh nyei ndopv-liuh mi'aqv. Wuov nzunc za'gengh maaih baeng camv nyei zuqc daix daic, weic zuqc I^saa^laa^en nyei buo waanc dauh yangh ndau baeng zuqc daix daic mi'aqv. 30,000 dauh mienh daic. Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yaac zuqc caangv mingh. E^li nyei i dauh dorn, Hopv^ni caux Fi^ne^atc, yaac zuqc daix daic mi'aqv. E^li daic dongh wuov hnoi, 12 yiemc, maaih dauh Mben^yaa^min Fingx nyei mienh yiem mborqv jaax nyei ciangv tiux taux Si^lo. Ninh nyei lui-houx betv huv, m'nqorngv yaac maaih nie-mbung hiaamx jienv, maaih leiz gorngv ninh nyiemc zuiz oc. Naaiv dauh mienh daaih taux wuov zanc, E^li yiem wuov jauv-hlen zueiz jienv ninh ganh nyei dorngx zuov mangc. Ninh weic Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang hnyouv huaang. Wuov dauh mienh bieqc zingh daaih mbuox fienx, yiem zingh nyei yietc zungv mienh nauz jiez daaih. E^li haiz mienh heuc nyei qiex mbui, ninh ziouc naaic, Zoux haaix nyungc mbiouh mbiouh nyei heuc ndongc naaic mbui? Dorh fienx nyei mienh, dorh fienx wuov dauh mienh ziouc gaanv jienv daaih mbuox E^li. Wuov zanc E^li nyei hnyangx-jeiv duqv 98 hnyangx. Ninh zoux domh sai mienh oc, wuov dauh mienh. Ninh nyei m'zing dingc mi'aqv, maaih leiz gorngv m'zing mbuov mangc mv buatc mi'aqv. Mangc maiv buatc haaix nyungc. Wuov dauh mienh gorngv mbuox E^li, Se dongh yie yiem mborqv jaax ciangv daaih. Ih hnoi yie yiem mborqv jaax nyei ziangh hoc biaux nzuonx. E^li naaic gaax, Aa dorn aac, hnangv haaix nor? 17 yiemc. Dorh fienx nyei mienh dau, I^saa^laa^en Mienh yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei wuov ndaangc maengx biaux ninh mbuo suei. Yiem baeqc fingx nyei mbu'ndongx maaih mienh zuqc daix daic camv 30.000 oc. Meih nyei i dauh dorn, Hopv^ni caux Fi^ni^atc, yaac zuqc daix daic. Ninh mbuo zoux borng wuov domh sai mienh, mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux orqv, ninh mbuo yaac zuqc daic. Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yaac zuqc caangv mi'aqv. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei njang-laangc caux ninh mbuo yiem, zuqc mienh caangv mi'aqv. Wuov dauh mienh yietv gorngv taux Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang, E^li ziouc yiem zingh ga'hlen, zingh gaengh ga'hlen. Ninh zueiz nyei dorngx wuov da'nziaaux king nqa'haav nqaang maengx. Ninh jaang nauv ziouc daic mi'aqv, weic zuqc ninh gox haic, sin-sei yaac hniev. E^li zoux I^saa^laa^en Mienh nyei domh jien 40 hnyangx. Wuov zanc E^li nyei mbuangz, Fi^ni^hatc nyei auv, maaih jienv sin aav lamh taux ndutv sin nyei ziangh hoc. Ninh haiz fienx gorngv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh, ninh nyei ong-buoc caux ninh nyei nqox yaac daic mi'aqv. Ninh ziouc liemh zeih mun gu'nguaaz yungz duqv dauh dorn. Ninh za'gengh mun duqv kouv haic, dongh ninh aav lamh duqv dangx qiex wuov zanc, tengx goux ninh wuov dauh m'sieqv dorn gorngv mbuox ninh, Maiv dungx gamh nziex oc, weic zuqc meih yungz duqv dauh dorn. Mv baac ninh maiv dau. Ninh hnangv muangx maiv haiz nor. Maaih leiz gorngv oc, i dauh dorn zuqc daic, ninh die zuqc daic, ninh nyei nyaam yaac zuqc daic. Ninh tengx ninh nyei dorn cuotv mbuox, dongh tengx yungz gu'nguaaz dauh tengx dauh dorn cuotv mbuox heuc I^kaa^motc, yaac gorngv njang-laangc leih nqoi I^saa^laa^en mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh. Ninh nyei ong-buoc caux ninh nyei nqox yaac daix daic mi'aqv. Ninh aengx gorngv njang-laangc leih nqoi I^saa^laa^en, weic zuqc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh mi'aqv. Gorngv taux gorngv oc, naaiv yietc nyungc, Janx nyei waac gorngv the great consequence, fai mbuo Mienh nyei waac gorngv domh dingc, mv gunv gorngv domh dingc fai domh siou fai dongh mbuo zuangx nyei mbuo siou oc. Yiem naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux ih hnoi nyei hoc-dauh naaic gorngv taux gorngv, mbuo mangc taux zuiz jaax-zinh fai benx domh sic yiem mbuo nyei maengc, domh great consequence. Mbuo jangx jienv oc, yiem Cuotv I^yipv Sou nyei ziangh hoc, Tin-Hungh paaiv Mose oc, mbuox Mose, Meih oix zuqc longc ndiangx zoux gapv zunv benx yietc norm faang daaih, zorqv 10 diuh lingc dapv jienv gu'nyuoz benx laengz ngaengc waac nyei faang. Liuz bun Liwe Mienh gaeng jienv mingh. Ninh mbuo norm faang naaiv ninh mbuo mingh haaix ndau baac zuqc gaeng jienv mingh ndaangc. Ninh mbuo gaeng jienv mingh, se gorngv norm faang mingh haaix, ninh mbuo jiez gorn gan jienv mingh. Tin-Hungh heuc ninh mbuo mingh, ninh mbuo gaeng jienv mingh. Mbuo buatc nyei oc, yiem mv daan norm laengz ngaengc waac faang hnangv oc, naaiv biux mengh norm laengz ngaengc waac faang biux mengh gorngv Tin-Hungh nyei njang-laangc caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo norm laengz ngaengc waac faang mv mingh ndaangc, I^saa^laa^en Mienh mv haih mingh. Taux wuov jiex ziqc koiv Jor^ndaen Ndaaih oc, taux wuov laengz ngaengc waac faang ndaam faang nyei mienh yietv caaiv njiec wuom dingh nzengc. Liuz taux Ye^li^ko oc, laengz ngaengc waac faang ndaam jienv mingh guinh liuz hnangv, laatc mbaang nzengc. Biux mengh gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, Tin-Hungh nyei qaqv yiem naaic. Mbuo buatc nyei oc, hnangv nor Tin-Hungh ninh nyei, naaiv benx yietc nyungc fangx oc, lengc jeiv bun mbuo mangc taux naaic Tin-Hungh nyei qaqv lorqc, mv baac maaih bun mbuo buatc taux gorngv naaic Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, naaiv benx yietc nyungc hnangv nor. Yiem E^li zoux domh sai mienh nyei ziangh hoc oc, mv norm laengz ngaengc waac faang yiem Shiloh, yiem wuov Da'yietv Saa^mu^en Sou da'3 zaang da'3 yiemc wuov, I^saa^laa^en Mienh weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo ga'mienh zoux ei ga'mienh nyei zuiz. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo nyei waac, Tin-Hungh gorngv mbuox Mose, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv, duqv Tin-Hungh tengx mbuo zunc mbuo nyei win-wangv, tengx mbuo mborqv jaax, tengx mbuo nyei maengc, bun mbuo haih hingh mingh taux ndau, tengx jienv mbuo ndau, bun gaeng mv haih daaih nyanc mbuo nyei gaeng-zuangx. Sorng mbuo muangx Tin-Hungh waac naaic hnangv nor, mv baac ninh mbuo gorqv-mienh zoux ei gorqv-mienh nyei hnyouv, gorqv-mienh zoux ei gorqv-mienh m'zing, gorqv-mienh zoux ei gorqv-mienh nyei zuiz, zoux zuiz hnangv ninh mbuo yiem deic-bung nyei mienh. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix hoic mbuo. Tin-Hungh mv tengx mbuo, bun mbuo haih hingh mbuo win-wangv, bun win-wangv daaih hoic meih mbuo yiem mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi weic zuqc ninh mbuo mv tengx, mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo mborqv jaax. Liuz ninh mbuo mingh mborqv jaax da'yietv jiex nzunc oc, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo mborqv jaax, Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo. Zinh ndaangc zorqv ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac nor, mingh taux ndau baac Tin-Hungh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo win-wangv gamh nziex daaih zungv mv maaih qaqv mborqv jaax zuov suei. Ninh mbuo mingh taux ndau baac mv zuqc daic, Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo. Mv baac da'yietv jiex nzunc oc, ninh mbuo mborqv jaax caux mv deix ninh mbuo win-wangv, Fi^li^saa^die Mienh, koiv-hlen nyei mienh, mborqv jaax oc. Da'yietv jiex nzunc daic 4000 dauh mienh, horpc zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo dorngc zuiz, ninh mbuo zuqc nyiemc zuiz, ninh mbuo buangh zuqc nyei zeqc naanc, ninh mbuo horpc zuqc zieqv duqv. Mv baac ninh mbuo corc mv goiv hnyouv, ninh mbuo corc aengx zoux benx guaix nyei sic. Ninh mbuo gorngv daix mbuo mv ndaam jienv laengz ngaengc waac faang daaih nor mbuo mv hingh. Mv baac se gorngv mbuo maaih laengz ngaengc waac faang daaih caux jienv mbuo nor daaih mbuo haih hingh nyei. Ninh mbuo hnamv benx guaix, ninh mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh nyei qaqv haih tengx ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nor, norm laengz ngaengc waac faang yiem Shiloh mv baac Tin-Hungh tengx ninh mbuo bun ninh mbuo haih hingh nyei. Se gorngv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nor, mv gunv gorngv dorh jienv norm faang mingh taux haaix mv baac Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo, Tin-Hungh njang-laangc mv caux ninh mbuo yiem. Tin-Hungh nyei qaqv mv caux ninh mbuo yiem, Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo nor hnangv nor. Ninh mbuo laaic duqv gorngv qaqv naaic yiem faang, ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv qaqv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Liuz ninh mbuo sienx guaix, ninh mbuo gorngv, Orv, dorh jienv norm faang mingh nor daaih mbuo haih hingh aqv. Daaih hnangv ih gitv lungh ndiev nor maaih ih jaax mienh nor, ninh mbuo sienx gorngv, Orv, mv buonv sou naaiv, gorngv maaih jienv mv buonv sou naaiv daaih haih tengx duqv mbuo nyei. Mv baac ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv oc, Tin-Hungh dongh haih tengx mbuo, mv baac tong taux ninh nyei waac yiem naaiv sou, se gorngv mbuo mv doqc ninh nyei waac, ei ninh nyei waac, naaiv waac fiev daaih naaic maiv haih tengx. Maaih jienv mv buonv sou tengx duqv mbuo. Weic naaiv mbuo buatc cuotv TV daaih maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv oc, buatc janx-daic daaih hoic ninh mbuo dorh naaiv sou daaih mingh dangv janx-daic oc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv qaqv naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo buatc naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, ninh mbuo zieqv mv duqv weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo zuqc dingc zuiz, ninh mbuo zuqc diev, ninh mbuo zuqc nzauh, weic Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo. Yiem naaiv Saa^mu^en Sou naaic mbuo hnangv nor buatc oc, mbuo lengc jeiv buatc taux yietc buonc mienh, yietc biauv mienh, mv baac benx dongh domh sai mienh, benx dongh wuov mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei mienh. Benx yietc buonc mienh, mbuo buatc ninh nyei dorn, mbuo buatc ninh nyei mbuangz, mbuo buatc ninh nyei fun. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh horpc zuqc njaaux mienh muangx Tin-Hungh waac, mienh mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo buatc yietc hnoi mbuo buatc maaih 30,000 dauh mienh daic. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, Tin-Hungh yiem naaic mingh wuov douc mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei laengz ngaengc faang caux ninh mbuo yiem naaic zuov taux Ndaawitv Hungh Diex dorh nzuonx. Ih hnoi yie mangc taux bun mbuo mangc taux gorngv, mbuo mangc taux domh, janx nyei waac gorngv domh consequence, domh dingc fai domh siou fai domh hoic fai. Mv baac mbuo zuqc mangc taux da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux domh zuiz. Ninh mbuo zoux nyei naaic benx domh zuiz, se daaih ninh mbuo zuqc domh dingc. Ninh mbuo zuiz naaic mv zeiz heng oc, maaih ziex nyungc nyei zuiz. Da'yietv mbuo mangc taux naaic oc, I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo suei Fi^li^saa^die Mienh. Da'yietv mbuo buatc taux naaic hnangv nor, jang mbuo doqc nyei sou naaic, Fi^li^saa^die Mienh naaic, yie mbuo mborqv jaax ciangv daix daic ninh mbuo 4,000 dauh mienh. Yiem da'yietv Saa^mu^en Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc. 4,000 dauh mienh naaic, yiem ninh mbuo fingx naaic zuqc daic naaic mbu'zieqv duqv nyei. Tin-Hungh naaic ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv biux mengh gorngv ninh mbuo naaic Tin-Hungh mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo buangh zuqc ndongc naaiv hniev naaic. Mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh oc. Ninh mbuo zoux nyei zuiz, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo zoux nyei zuiz oc, weic zuqc yiem wuov gorngv domh jien nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv, ninh mbuo leih go Tin-Hungh, gorqv-mienh zoux ei gorqv-mienh nyei hnyouv. Gorqv-mienh zoux zuiz ei gorqv-mienh, ninh mbuo mv mangc taux Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh nyei waac. Da'hnangv gitv lungh ndiev nor, gorqv-mienh zoux ei gorqv-mienh hnyouv, mbuo mv mangc taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac naaic mv jienv mbuo, mbuo nyei maengc. Mbuo zoux nyei zuiz naaic doix-dekc ninh, mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc ninh nyei waac, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac. Weic naaiv yiem Lomaa Sou Baulo gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Maaih leiz gorngv hniev nyei fai, fai gorngv dorngc nyei jaax-zinh fai gong-zinh fai siou nyei fai, dongh mbuo zuangx mbuo siou naaic, zuiz naaic daaih zuqc daic. Lomaa Sou gorngv hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo zoux nyei zuiz hniev haic bun ninh mbuo oc. Domh zuiz hnangv da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux oc, ninh mbuo mv zuotc dongh longx nyei sic, ninh mbuo zuotc waaic nyei sic. Da'yietv jiex nzunc I^saa^laa^en Mienh zuqc daic naaic, ninh mbuo horpc zuqc jangx taux, horpc zuqc zuotc taux mv norm zingh nyei mienh zoux nyei sic. Zinh ndaangc mbuo jangx duqv hnangv, I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv taux naaiv oc, Tin-Hungh bun weic zuqc ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh bun ninh mbuo zoux ziex nyungc hingh. Mingh taux ndau baac mienh gamh nziex ninh mbuo maiv doic, Tin-Hungh tengx ninh mbuo mborqv, Tin-Hungh tengx ninh mbuo zunc. Mv baac maaih nzunc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo mingh taux norm laangz, Ye^li^ko Laangz, Tin-Hungh bun mbuo hingh naaic, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh, mv dungx muangx haaix nyungc. Mv baac maaih dauh mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh hanc, hnyouv hanc, ninh nimc wuov norm deic-bung nyei ga'naaiv daaih bingx jienv ninh nyei dorngx. Liuz wuov zanc hnoi naaic, mv dauh mienh nyei mbuox naaic heuc Aa^kaan oc, Aaken. Weic zuqc Aaken zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz wuov zanc hnoi Yo^su^waa paaiv mienh mingh wuov jiex maaih norm zingh heuc Ai Zingh. Ai Zingh norm naaiv, Ai Zingh naaiv mingh taux caux ninh mbuo mborqv jaax nor. Mingh taux ninh mbuo gorngv, Ov, norm zingh naaiv mienh faix haic, mbuo mingh taux mborqv hingh aqv lorqc. Liuz ninh mbuo gorngv, Mbuo mv zuqc longc mienh camv, ninh mbuo yaac mv zuqc qiemx Tin-Hungh tengx ninh mbuo ganh mingh aqv. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv yiem wuov zingh gu'nyuoz oc, yiem ninh mbuo ganh nyei zingh gu'nyuoz, yiem ninh mbuo nyei I^saa^laa^en Mienh gu'nyuoz ninh mbuo zoux zuiz liuz, ninh mbuo mingh taux jiex caux ninh mbuo mborqv, ninh mbuo bun 3,000 dauh mienh mingh caux ninh mbuo mborqv. 3,000 dauh mienh mingh taux Ai Zingh caux ninh mbuo mborqv nor, zuqc Ai Zingh mienh zoqc gorngv mv baac zunc daix ninh mbuo. Ninh mbuo biaux hnangv mueiz, ninh mbuo biaux hnangv mueiz biaux nor, hnangv mueiz zunc ninh mbuo nor. Ninh mbuo biaux jienv mingh zuqc mv deix mienh zoqc nyei zunc ninh mbuo, 3,000 dauh mienh zunc biaux ninh mbuo oc. Liuz mv daan hnangv, ninh mbuo da'yietv jiex nzunc yiem naaic Ai Zingh oc, mv daan gorngv ninh mbuo zuqc mienh daix ninh mbuo 36 lengh dauh mienh. I^saa^laa^en Mienh naaic yiem ninh mbuo cuotv Kaa^naa^an Deic-Bung dongh ninh mbuo mingh mborqv jaax ziouc naaic, ninh mbuo mv zuqc daic yietc dauh, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei baeqc fingx hingh oc, Tin-Hungh tengx ninh mbuo mborqv. Ninh mbuo mv gamh nziex. Mingh taux ndau baac mienh zungv sin mau nzengc, maiv doic mborqv. Ninh mbuo mingh taux hingh mi'aqv. Ninh mbuo laatc ndaaix hnangv, mv baac Tin-Hungh bun laatc ganh king hnangv Ye^li^ko nor, bieqc taux yietc dauh mienh mv zuqc daic. Mv baac weic zuqc Aa^gan zoux zuiz oc, bieqc mingh taux ninh a'hneiv haic dongh zuqc ninh zorqv daaih. Liuz yiem ninh mbuo dorngx zoux zuiz liuz, ninh mbuo da'yietv jiex nzunc oix zuqc daic 36 dauh mienh. Naaiv da'yietv jiex nzunc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh zuqc daic, da'yietv jiex nzunc ninh mbuo suei ninh mbuo win-wangv, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi Yo^su^waa oc, ninh zoux ninh mbuo baeng-bieiv oc, zoux ninh mbuo dorh ninh mbuo mienh, ninh mbuo mv haih sienx gorngv, Ziouv aac, norm mungv ndongc naaiv faix mienh, yie mbuo bun mienh ndongc naaiv camv mingh, zoux haaix nyungc bun yie mbuo mingh taux naaiv zuqc zunc zunc biaux? Zoux haaix nyungc yie mbuo zuqc daic? Aav dangh mienh haiz taux nor, yie mbuo fungc haih maaih hmien buang ninh mbuo. Aav dangh mienh daanh Tin-Hungh aqv. Yo^su^waa ninh tutv njiec ninh lui-houx, zorqv nie-mbung hiaamx jienv ninh nqorngv nyiemc zuiz tov Tin-Hungh yiem puoqv njiec wuov norm laengz ngaengc waac faang mingh, puoqv njiec mingh tov Tin-Hungh, Ziouv aah, zoux haaix nyungc hnangv nor? Puoqv njiec mingh zorqv nie-mbung hiaamx jienv ninh nyei nqorngv, maaih eix leiz gorngv yiem wuov laengz ngaengc waac faang mbuo longx, Ziouv aah, yie mbuo dorngc meih zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor? Ziouv aah, zoux haaix nyungc yie mbuo suei? Zoux haaix nyungc yie mbuo mv haih hingh wuov norm mungv ndongc naaiv faix? A'jang meih bun yie mbuo hingh wuov norm domh mungv ndongc naaiv hlo, naaiv mienh ndongc naaiv zoqc mingh taux yie mbuo mienh zuqc daic. Ziouv gorngv mbuox ninh, Souv jiez sin daaih, mv dungx nor gueic jienv naaic tov. Souv jiez sin daaih weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc meih puoqv naaic cunx ga'naaiv, meih puoqv naaic cunx, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz. Mbuo ganh zoux zuiz, mbuo mv nyiemc zuiz oc, ih zanc mbuo zuqc dingc aqv. Meih mv zuqc daaih naaiv tov, mv zuqc daaih naaiv gorngv. Meih zuqc nzuonx mingh zaah, zuqc mingh zaah mangc gaax haaix dauh zoux zuiz yiem mbuo naaic. Mv daaih gaav zuqc nyiemc hnangv, zuqc dingc zuiz. Liuz wuov zanc ninh nzuonx mingh zaah oc, zaah taux liuz Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv duqv taux Aa^ken. Aa^ken gorngv, Yie m'zing buatc, yie hanc, yie buatc mv deix lui yaauc, yie buatc mv deix nyaanh nongx, yie zorqv daaih biopv jienv nyei dorngx. Ninh mbuo zuqc dingc zuiz, ninh mbuo zorqv mv buonc mienh daaih oc, zorqv mv buonc mienh daaih an jienv wuov. Ninh mbuo zong oc, ninh mbuo bieiv zong daic ninh mbuo. Mv daaih gorngv zong daic ninh mbuo hnangv oc, ninh mbuo dorh douz daaih buov nzengc mv buonc mienh. Mv daaih gorngv ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo nyei saeng-kuv hnangv buov nzengc mv deix mingh. Weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, 30 dauh mienh zuqc daic, 30 dauh die oc, fai 30 dauh mienh nyei gorx fai youz fai zuqc daic. Wuov zuqc hnoi Tin-Hungh se daaih horpc hnyouv weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux liuz, ninh mbuo nyiemc liuz ninh mbuo zuiz. Dieh nzunc ninh mbuo faaux mingh oc, mborqv jaax caux Ai Zingh. Ninh mbuo se daaih mborqv hingh mingh. Naaiv zorngv mbuo mangc oc, Yo^su^waa Sou da'7 zaang da'1 yiemc taux 26 yiemc mbuo buatc hnangv nor. Mv baac I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv jangx taux naaic oc, ninh mbuo zoux zuiz liuz ninh mbuo mingh taux suei, 4000 dauh ninh mbuo corc mv hiuv duqv liuz cuotv 30000 dauh. Mv nzunc oc, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv nyiemc zuiz, daic 4000 dauh mv baac mv nyiemc. Zinh ndaangc wuov nzunc oc, daic 30 dauh hnangv ninh mbuo nyiemc zuiz, ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo dorngc. Ninh mbuo dingc dongh mienh zoux nyei dorngc nyei zuiz. Mv baac mv nzunc ninh mbuo mv zoux, ninh mbuo sienx guaix, ninh mbuo gorngv, Sorng mbuo dorh jienv Tin-Hungh laengz ngaengc waac faang daaih nor mbuo hingh aqv lorqc. Daaux nzuonx ninh mbuo sienx guaix jauv, ninh mbuo laaic duqv gorngv oc, laengz ngaengc waac faang naaic maaih naaic nor Tin-Hungh ndongc haaix zuqc tengx ninh mbuo. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic hnangv nor, Yie zinh ndaangc gorngv liuz mv deix waac nongc nza'baengx nyiemc liuz, gorngv liuz mv deix waac daaih ndongc haaix baac nyei maengc zoux ndongc haaix zoux zuiz baac Tin-Hungh daaih ndongc haaix zuqc tengx yie. Yie maaih jienv mv buonv sou nor daaih Tin-Hungh ndongc haaix zuqc tengx yie mv bei. Weic zuqc yie gorngv yie sienx Tin-Hungh mienh nor daaih Tin-Hungh ndongc haaix zuqc tengx yie. Ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei maengc naaic horpc Tin-Hungh nyei fai. Weic naaiv oc, I^saa^laa^en Mienh gox oc, ninh mbuo dongh mienh gox deix ninh mbuo gorngv, O, ih hnoi weic haaix nyungc orqc, mbuo zuqc suei Fi^li^saa^die Mienh orqc? Ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv naaic nyei, zoux haaix nyungc mbuo suei. Mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv, mv deix mienh gox mienh mv zieqv duqv gorngv mbuo zuqc nyiemc zuiz. Mbuo nyei baeqc fingx zuqc nyiemc zuiz. Mbuo nyei baeng-bieiv zuqc nyiemc zuiz. Mv zeiz hnangv nor, ninh gorngv, O, mbuo zuqc mingh dorh jienv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang daaih nor, ndongc haaix yaac Tin-Hungh tengx mbuo hingh ziangx aqv. Fih Hipv^lu Sou mienh gorngv, naaiv ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo zoux dorngc hnangv, ninh mbuo baac baac zoux dorngc. Fiev Hipv^lu Sou da'10 zaang 26 yiemc ninh gorngv, mv deix mienh gox mienh ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo hiuv duqv nyei horpc zuqc nyiemc zuiz mv zoux, mv baac ninh mbuo baac mingh zorqv naaiv daaih mingh caux jienv ninh mbuo mingh mborqv jaax. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz mv baac duqv eix nor, mbuo mienh waac gorngv duqv eix, mv baac mienh nyei waac gorngv baac baac, fai zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh, maiv maaih haaix nyungc haih ziec nyei ga'naaiv haih fiqv duqv zuiz. Ninh gorngv eix leiz naaic, se gorngv mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh naaic, mv maaih haaix nyungc haih nzaaux duqv mbuo nyei zuiz. Yesu daic nzunc weic mbuo yietc zungv mi'aqv, yietc liuz mi'aqv. Mbuo mv haih gorngv mbuo aengx zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Mbuo da'eix, mbuo mienh waac gorngv da'eix nor, mv baac naaic zien baac baac oc. Se gorngv meih hiuv duqv zien leiz nyei, meih baac zoux. Fai meih hiuv duqv oc, mbuo mienh waac gorngv hiuv duqv zien leiz liuz mv baac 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 baamz jienv zuiz mingh, meih zaih daaih nziouv zanc meih daaih zuqc dingc hnangv, biux mengh meih mv hiuv duqv Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh naaic hnangv nor, weic naaiv benx domh zuiz ninh mbuo zoux nyei sic. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo piatv, ninh mbuo zieqv duqv gorngv oc, se gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mv gunv gorngv ninh mbuo maaih laengz ngaengc waac faang caux jienv ninh mbuo mv baac oc, mv haih tengx ninh mbuo. Laengz ngaengc waac faang mv zuqc caux ninh mbuo mv baac Tin-Hungh tengx nyei. Mv gunv gorngv laengz ngaengc waac faang caux jienv ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac yaac mv haih tengx duqv haaix nyungc. Qaqv se yiem Tin-Hungh daaih, mv zeiz yiem laengz ngaengc waac faang. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv gorngv qaqv naaic yiem Tin-Hungh daaih, mv zeiz yiem mienh, fai mv zeiz yiem sou, mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong tong taux ninh nyei waac bun taux mbuo nyei maengc. Domh zuiz naaic hnangv nor, da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux domh daic fai domh diev. Mbuo buatc nyei oc, domh daic fai domh diev hnangv nor, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo laengz ngaengc faang oc, zuqc zorqv. Da'hnangv mienh zuqc hoic. Ninh mbuo zuangx mienh oc, yie dorh jienv faang taux laangz daaih oc. Ging-Sou gorngv ninh mbuo mingh taux, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zoux zuiz liuz, mv baac ninh mbuo dorh jienv faang taux wuov laangz daaih, ninh mbuo a'hneiv gormx fungc mv gamh nziex. Laaic duqv gorngv maaih faang nor haih hingh aqv. Dorh jienv faang taux ninh mbuo mborqv jaax ciangv daaih, ninh mbuo gengh se nauc duqv mbui gorx mv fungc aqv. Nauc gorx mbui gorx, mbuo jangx jienv oc, maaih 30000 dauh mienh daic nor, daaih mborqv jaax baeng naaic camv gorx. Ninh nauc mbui gorx ndau zungv siangx dongz, ninh mbuo win-wangv oc, Fi^li^saa^die Mienh zungv muangx haiz zungv haih gamh nziex. O, ninh mbuo maaih haaix nyungc zienh? Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo daaih laaic duqv zienh taux hnangv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh gorngv daaih maaih laengz ngaengc faang taux. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv, o, mbuo zuqc kouv mv bei. Mbuo mv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo hnangv. Zinh ndaangc mbuo haiz jiex gorngv I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh tengx jiex ninh mbuo hoic I^yipv Mienh. Ih zanc mbuo zuqc kouv hnangv, mv baac ninh mbuo baeng-bieiv oc, ninh mbuo win-wangv baeng-bieiv gorngv mbuo zuqc benx jun-zeiv mienh, mborqv jaax baeng, zorqv mbuo mv mborqv hingh nor, mbuo zuqc zoux bou aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac ninh mbuo gamh nziex nyei, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh haih tengx ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv tengx liuz ninh mbuo oc, ninh mbuo mv gamh nziex, ninh mbuo hungh heic nyei daix I^saa^laa^en Mienh. Weic zuqc Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo nor, ninh mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Ninh mbuo mborqv jaax baeng, ninh mbuo maaih jaa-sic gauh longx, ninh mbuo maaih jaa-muotc gauh longx, ninh mbuo naaic Fi^li^saa^die Mienh naaic da'yietv jiex wuov fingx dongh mbuo maaih cang maaih nzuqc. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo longc ndiangx zoux cang, mv baac mv fingx mienh naaiv benx yietc fingx dongh nziouv jiex nyei fingx, ninh mbuo maaih hieqv zoux nzuqc daaih, benx cang, benx ceix, benx nzopv nyei ga'naaiv. Ninh mbuo yaac benx da'yietc nyungc fingx dongh maaih maaz-cie. Zinh ndaangc naaic meih mborqv jaax meih yangh jauv tiux hnangv, ih zanc naaic ninh mbuo maaih maaz-cie. Maaz-cie naaic meih yiem jienv guaic hlang nor, meih gauh hngaqv mienh nor gauh haih hungh heic. Mv fingx mienh oc, ninh mbuo haih hnangv nor. Liuz Fi^li^saa^die Mienh oc, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv mv tengx ninh mbuo. Ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei qaqv, hiuv duqv Ziouv maaih qaqv nyei, mv baac weic zuqc I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz, ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo liuz, ninh mbuo bieqc mingh daix ninh wuov deix. Yiem hnoi naaic, yiem hnoi naaic, daix 30000 dauh mienh. Domh daic bun mbuo mangc taux naaic gorngv Fi^li^saa^die Mienh ziouc caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. I^saa^laa^en Mienh suei ninh mbuo gorqv-mienh biaux nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. Biaux deix corc maaih camv oc, mv baac zengc njiec daic deix wuov nzunc za'gengh maaih baeng camv nyei daix daic. I^saa^laa^en Mienh 30000 dauh, 30000 dauh mienh baeng zuqc daix daic yiem hnoi naaic. Mv baac maaih camv gorngv biaux nzuonx nzengc ninh mbuo biauv. Mbuo buatc nyei oc, mv daan hnangv hnoi oc, maaih camv nyungc domh daic. Daaih mbuo mangc taux hniev taux naaiv naaic, mbuo mangc taux ninh mbuo fingx mienh oc, weic zuqc mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, mv zeiz gorngv hoic zuqc mbuo ganh yietc fingx deic-bung hnangv. Mv muangx waac mv baac hoic zuqc yietc buonc mienh fih hnangv nyei. Naaiv naaic sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nzunc baav mbuo laaic gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv gunv lungh ndiev hnangv nor, baac mbuo sienx jienv longx aqv, yiem mbuo dorngx duqv mi'aqv oc. Zorqv mbuo deic-bung zoux zuiz naaic, zuiz Tin-Hungh hoic taux yietc fingx mienh. Mbuo buatc nyei oc. Ndaam-dorng naaic mv zuqc yietc hnangv Ging-Sou ninh gorngv mbuo mangc, zorqv Meiv Guoqv jien fouv ninh mv muangx Tin-Hungh waac, hoic taux yietc zungv deic-bung mienh. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux yietc nyungc naaic hnangv nor. Mbuo buatc yiem naaiv Fi^li^saa^die Mienh oc, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maaih qaqv nyei, mv baac zorqv ninh mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo yaac mv zuqc gamh nziex, ninh mbuo mingh taux mborqv. Ninh mbuo zungv mv maaih haaix nyungc tengx ninh mbuo oc, ninh mbuo benx jun-zeiv mienh hnangv, yaac mborqv duqv hingh nyei. I^saa^laa^en Mienh horpc zuqc hiuv duqv gorngv, se gorngv ninh mbuo oix caux Ziouv, ninh mbuo oix Tin-Hungh tengx ninh mbuo, ninh mbuo zuqc muangx waac. Weic naaiv yiem wuov mbuo jangx jienv Cuotv I^yipv Sou, Tin-Hungh hnangv naaic gorngv, se gorngv meih mbuo za'gengh muangx ninh nyei waac yaac ei jienv ninh nyei gorngv nyei yietc zungv zoux, yie ziouc caux meih mbuo nyei win-wangv zoux win-wangv, yaac caux meih mbuo nyei win-jaa zoux win-jaa. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo nyei win-wangv se benx yie nyei win-wangv, mbuo nyei win-jaa benx yie nyei win-jaa. Mv baac se gorngv mbuo mv ei nyei waac zoux, mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh, mv baac mbuo mv ei Tin-Hungh waac zoux, meih mbuo naaic oc benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Tin-Hungh ganh dingc mbuo zuiz nor, dieh fingx mienh dorh dieh fingx mienh daaih dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei maengc se daaih buangh zuqc ziex nyungc nyei, benx domh daic, domh hniev, domh hoic, weic zuqc mbuo zoux zuiz oc. Maaih ziex nyungc ziex dauh yiem naaiv naaic. Mbuo mangc taux yietc fingx mienh hnangv zuqc hoic, liuz zanc mbuo mangc taux yietc buonc mienh zuqc kouv. Domh nzauh, mbuo mangc taux yietc nyungc domh nzauh. Jangx mbuo buatc taux domh zuiz oc, domh dingc taux yietc fingx mienh, domh nzauh taux yietc buonc mienh. Yiem sienx Tin-Hungh mienh oc, nzunc baav mbuo gorngv, wuov, mbuo buangh zuqc nzauh naaic zoux haaix nyungc laih yiem mbuo nyei maengc oc. Zorqv mbuo zaah liuz mbuo nyei maengc, mbuo mv zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh nor, mbuo daaih tov Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc, maaih mienv ging borqc, maaih mienh ging borqc, maaih ziex nyungc hoic mbuo maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo zaah mangc gaax, mbuo gengh dorngc Tin-Hungh nyei fai? Mv fingx oc, mv fingx mienh zuqc dingc, mv buonc mienh zuqc dingc. Naaiv lengc jeiv mv buonc mienh oc, yietc buonc mienh yietc hnoi cingx dien zuqc nzengc. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh mbuo horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc ninh mbuo benx domh sai mienh, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh waac nyei mienh. Mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, yietc buonc mienh cingx dien zuqc nzengc. Mbuo jangx jienv oc, wuov nzunc hnoi mborqv gau jaax 30000 dauh mienh daic, yietc zungv tiux biaux nzuonx ninh mbuo ganh dorngx nzengc. Mv baac maaih dauh yietc dauh mienh yiem Mben^yaa^min Fingx oc, ninh mbuo maaih 12 fingx mienh. Liuz mv dauh yietc fingx mienh yiem mv dauh ninh mbuo tiux taux ninh mbuo laangz, ninh mbuo buatc mv dauh sai mienh zueiz jienv ga'hlen, mv baac ninh tiux jienv mingh huaang jienv mbuox ninh mbuo laangz mienh. Tiux jiex ndaangc mv dauh sai mienh nyei ga'hlen liuz, tiux mingh taux ninh mbuo laangz, mbuox ninh mbuo laangz nyei mienh gorngv, O, mbuo mienh daic camv gorx, Fi^li^saa^die Mienh daix mbuo daic. Ninh gorngv taux biei nyungc jauv. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuox mienh daic camv gorx hnangv nor, mbuox nzengc gorngv mbuo daix 30,000 mienh, mbuo hnangv nor zuqc hoic ziex nyungc nyei. Liuz mienh yiem wuov nauc-nauc nyei nzauh. Liuz mv dauh ong oc, zoux domh sai mienh mv baac m'zing mbuov nyei, ninh mangc mv buatc. Liuz ninh haiz mienh hnangv nor naaic. Liuz ninh naaic gaax dongh douc waac fienx mienh, ninh gorngv, Zoux haaix nyungc ga'naaiv mbiouh mbiouh nyei hnangv nor heuc mbui laeh? Ninh zoux domh sai mienh ninh mangc mv buatc oc. Liuz dorh fienx mienh ziouc gaanv jienv mingh taux mbuox mv dauh domh sai mienh, ninh gorngv, mbuox taux biei nyungc jauv, I^saa^laa^en Mienh yiem Fi^li^saa^die Mienh yiem wuov ndaangc maengx biaux maaih leiz gorngv da'yietv nyungc ninh mbuo suei. Da'nyeic nyungc, yiem baeqc fingx nyei mbu'ndongx mienh zuqc daix daic camv, 30,000 dauh. Da'nyeic nyungc, da'faam nyungc gorngv, meih nyei i dauh dorn, Hopv^ni caux Fi^ne^atc, yaac zoux daic mi'aqv. Buo nyungc, da'feix nyungc oc, Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yaac zuqc mienh caangv mi'aqv. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh Tin-Hungh jienv haic bun ninh mbuo nyei ga'naaiv oc, zuqc ninh mbuo win-wangv zorqv mi'aqv. Ninh haiz taux naaiv oc, weic zuqc ninh zoux goux laengz ngaengc waac faang nyei mienh, zoux domh sai nyei mienh, zungv horpc zuqc bun mienh dorh mingh, mv baac bun ninh dorn i dauh dorh mingh. Ninh i dauh dorn naaic benx orqv nyei dorn oc, dorh mingh taux laaic duqv mborqv jaax hingh. Ninh haiz taux naaiv hnangv oc, domh sai mienh Elii, weic zuqc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang ninh hnyouv huaang daaih oc. Weic zuqc laengz ngaengc waac faang zuqc win-wangv caangv mingh. Ninh yietv haiz taux naaiv hnangv, ninh ziouc qiex yietv da'gaang oc, da'nziaaux hnangv king njiec, ninh gox haic oc. King njiec za'naaic mborqv ninh jaang nauv mingh. Benx da'yietv nyungc biux mengh gorngv Tin-Hungh dingc taux zuiz taux ninh mbuo hmuangv doic. Ninh dorn mbuo buatc zuqc daic oc. Ninh i dauh dorn zuqc daic. Ninh ih zanc domh sai mienh zuqc daic. Mv daaih gorngv, mbuo buatc nyei Hopv^ni caux Fi^ne^atc daic mi'aqv, benx da'yietv wuov nyungc dingc. Liuz ih zanc mbuo buatc Elii daic da'nyeic wuov dauh, benx da'nyeic nyungc dingc. Naaic corc mv gaux oc, dingc taux naaic. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo haiz gorngv oc, laengz ngaengc waac faang zuqc nimc mi'aqv. Liuz doix jienv norm ziangh hoc oc, ninh maaih dauh mbuangz nor, nongc wuov ninh nyei nqox oc. Ninh nyei nqox zungv daic mi'aqv, mv baac ninh haiz taux naaic nyei. Liuz aengx haiz gorngv, Ov, meih mv daaih gorngv meih nqox daic hnangv, mborqv jaax daic hnangv, meih nyei ong-buoc yaac daic mi'aqv loh. Maaih gu'nguaaz jienv ziangh hoc yungz, gu'nguaaz mun wuov zanc mun daaih oc. Ninh za'naaic mv daaih gorngv ninh nyei ong-buoc daic, ninh nqox daic hnangv. Ninh yungz jienv gu'nguaaz ziangh hoc ninh nyei mbuangz oc, Fi^ne^atc nyei auv, maaih jienv sin ziangh hoc za'naaic gu'nguaaz mun daaih wuov zanc, za'naaic yungz jienv gu'nguaaz ziangh hoc za'naaic daic. Daic liuz oc, tengx ninh yungz dauh sieqv dorn gorngv, Ov, meih yungz duqv dauh dorn daaih nor, mv baac ninh zungv haiz ninh gorngv waac mi'aqv, qiex zutc mi'aqv. Yietc daaih dongh norm ziangh hoc hnangv oc, mbuo buatc nyei, ninh die daic, ninh nqox daic, zoux mbuangz mienh daic, zengc dauh dorn hnangv. Yungz duqv dauh dorn hnangv, ninh gorngv dauh dorn mbuox cuotv leiz gorngv Tin-Hungh nyei njang-laangc leih nqoi mi'aqv. Ninh mbuo zieqv duqv naaic hnangv nor. Buatc nyei oc, jiez gorn zoux zuiz hnangv weic zuqc ninh mbuo mv muangx waac. Ninh mbuo mv muangx waac, baeqc fingx zuqc hoic. Mv baac zoux domh sai mienh, dongh goux naaiv laengz ngaengc waac faang mienh, ninh mbuo yietc biauv mienh zuqc hoic weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Zuiz oc, ninh mbuo zieqv liuz zutc nzengc yietc biauv mienh. Mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, domh njaaux nyei waac taux mbuo ih hnoi oc, dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Domh njaaux nyei waac se hnangv nor. Mbuo qiemx zuqc hoqc gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei mienh zoux zuiz dorngc ninh, mbuo haih maaih diev kouv, haih maaih hoic nyei maengc, haih maaih daic nyei maengc, daic nyei jauv gan jienv mbuo daaih. Naaiv se mengh nyei yiem ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv oc. Weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo deic-bung hoic zuqc hoic, mv buonc mienh zuqc hoic, zieqv hoic zuqc nzengc. Yaac mengh nyei njaaux taux yiem Ging-Sou oc, zuiz jaax-zinh zuqc daic, mv baac se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc baamz jienv zuiz mingh, mbuo horpc zuqc guangc nqoi naaiv deix jauv. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux domh njaaux, da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux domh donv. Donv taux mbuo gorngv yaac mbuo zuqc simv nqoi, maiv dungx zuotc I^saa^laa^en Mienh nyei nyungc zoux dorngc Tin-Hungh. Baulo gorngv mbuox taux Ko^lin^to jiu-baang yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou, Da'yietv Ko^lin^to 1 zaang 1 yiemc taux 11 yiemc gorngv, mv deix sic yietc zungv zoux nyungc zeiv bun mbuo, maiv bun mbuo maaih hnyouv oix zoux waaic nyei sic hnangv ninh mbuo nor zoux, hnangv I^saa^laa^en Mienh nor zoux. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac zuqc hoic. Mbuo mv dungx mv muangx Tin-Hungh waac zuqc hoic, zuqc dingc zuiz. Mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz hnangv AI zingh. AI zingh oc, ninh mbuo mborqv jaax, ninh mbuo suei, ninh mbuo nyiemc zuiz, Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Mv baac mbuo buatc yiem naaiv APEC nyei ziangh hoc, ninh mbuo mborqv jaax, ninh mbuo suei, ninh mbuo mv nyiemc zuiz, Tin-Hungh aengx jaav dingc ninh mbuo zuiz weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux domh njaaux nyei jauv, domh donv nyei jauv, domh nyungc zeiv oc. Mangc Ndaawitv Hungh Diex nyei maengc. Se gorngv Ndaawitv Hungh Diex haaix zanc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh tengx ninh mborqv jaax, tengx ninh goux jienv ninh nyei maengc, bun ninh nyei maengc wangc siangx, bun ninh nyei maengc sung. Mv baac se gorngv haaix zanc ninh zoux zuiz nor, mbuo buatc ninh nyei win-wangv hoic ninh, buatc ninh ziex nyungc hmuangv doic maaih sic ziex nyungc, ninh nyei hmuangv doic hoic ninh. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh goux ninh, dorh ninh, se gorngv ninh muangx Tin-Hungh waac. Mv baac Tin-Hungh mv goux ninh, mv dorh ninh, mv dorh ninh mingh bingx jienv bun ninh win-wangv, bun ninh win-wangv hoic ninh, se gorngv ninh mv muangx Tin-Hungh waac. Yiem I^saa^yaa Sou 59 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc hnangv nor, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo daux gaux nyei waac, mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo buatc hnangv nor. Mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh mv zeiz gorngv ndung, maiv haih muangx maiv haiz mbuo. Mv baac meih mbuo zoux zuiz, bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv jienv ninh nyei hmien. Ninh maiv mangc meih mbuo, ninh yaac maiv muangx meih mbuo. Nzunc baav mbuo haaix jangx Tin-Hungh mv mangc mbuo, Tin-Hungh mv muangx mbuo, mv goux jienv mbuo, weic zuqc zuiz yiem jienv mbuo nyei maengc, dangv jienv, torngv jienv, bun Tin-Hungh ninh mv goux mbuo. Hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo laaic duqv maaih faang nor haih tengx duqv, mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh mv mangc. Tin-Hungh mv mangc ninh mbuo, mv goux ninh mbuo, bun ninh mbuo win-wangv daaih hoic ninh mbuo. Zien nyei, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh bingx jienv mbuo, Tin-Hungh mangc mbuo, goux mbuo. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh mv mangc mbuo, mv goux mbuo. Domh orn se dongh naaiv oc. Tin-Hungh nyei en gengh longx haic bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih baamz jienv zuiz mingh fai? Zungv zeiz oc, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv daan gorngv duqv Tin-Hungh guangc zuiz hnangv, mv baac duqv qangx oc. Haaix zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux dorngc, mbuo zieqv duqv mbuo dorngc, mbuo gaengh zuqc nyiemc liuz guangc dongh mbuo zoux nyei, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv dungx gorngv bun mbuo duqv dingc nzunc yaac zuqc dingc nzunc, zuqc mborqv njaaux nzunc, zuqc mborqv njaaux nzunc. Hnangv I^saa^laa^en nor, mborqv njaaux nzunc 4000 dauh mienh daic, zieqv duqv. Mborqv njaaux nzunc da'nyeic nzunc 30000 dauh mienh daic, ninh mbuo zieqv duqv. Ninh mbuo buatc taux mv daan hnangv yietc buonc mienh, bun mbuo mangc taux domh sai mienh. Ciev dien zutc nzengc ninh mbuo domh sai mienh oc, bun mbuo mangc taux naaic, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mose gorngv mbuox ninh mbuo oc, zuiz. Ging-Sou ninh gorngv, Mose gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv mbuo mv muangx waac nor, zuiz naaic zaih dangh nziouv zanc zunc zaaic meih mbuo. Janx-Meigaa waac gorngv, Your sin will find you out. Meih nyei zuiz naaic zaih dangh nziouv zanc hnangv zunc zaaic meih. Meih zoux nyei sic naaic zaih dangh nziouv zanc hnangv zunc jienv meih daaih. Liuz maaih norm ziangh hoc meih zuqc buangh, meih zuqc ndaam-dorng, meih zuqc siouc, meih zuqc siou, meih zuqc ndaam-dorng, meih zuqc dingc dongh meih zoux nyei. Weic naaiv, naaiv benx domh dingc, domh siou, domh ndaam, dongh mbuo buangh zuqc nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, weic zuqc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie mbuo nyei zuiz. Sienx kaux Ziouv nyei mienh mv zuqc dingc zuiz, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Zaangc Diex, yie mbuo haaix zanc zoux zuiz, yie mbuo zuqc nyiemc yie mbuo zuiz, guangc nqoi yie mbuo zoux nyei zuiz, mv dungx da'eix, mv dungx baac baac baamz jienv zuiz mingh. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh, maaih haaix nyungc haih tengx duqv yie mbuo? Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo ih ndorm haih hoqc yiem naaiv I^saa^laa^en deic-bung, I^saa^laa^en nyei fingx nyei mienh nyei nyungc zeiv. Maaih camv nyungc ninh mbuo zoux duqv horpc nyei, bun yie mbuo hoqc longx nyei sic. Mv baac maaih camv nyungc ninh mbuo gengh zoux mv horpc, ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hoqc, bun ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nyei ziangh hoc, jiex daaih nyei ziangh hoc haih donv taux yie mbuo ih gitv lungh ndiev mienh, bun yie mbuo haih simv nqoi naaiv deix jauv, Zaangc Diex, simv nqoi naaiv deix domh oix zuqc ndaam nyei sic. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv yie mbuo mv muangx Ziouv, Ziouv mv mangc yie mbuo, yie mbuo buangh zuqc nyei ziex nyungc sic gengh hniev gengh aqc. I^saa^laa^en nyei maengc biux mengh naaic hnangv nor. Zoux mingh zoux daaih, Zaangc Diex, weic zuqc ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo zuqc mingh zoux bou 70 hnyangx, Zaangc Diex. Yie mbuo zieqv duqv naaic. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv nyei waac njaaux taux ih ndorm yie mbuo, bun Ziouv nyei waac orn yie mbuo hnyouv, nunc yie mbuo hnyouv, donv taux yie mbuo nyei maengc, kuinx taux yie mbuo, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Hnangv naaiv nor, Ziouv yaac nungx meih m'zing daaih mangc jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mv buangh zuqc haaix nyungc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo buangh zuqc nyei sic, Ziouv yaac bun yie mbuo maaih qaqv haih hingh jiex dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.